Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dekhai mo khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor, Kaubru khupo no naisao ye tongnai rao no ma siri phi ou. Chung si ou Rajmala ni history chung part 1, part 2, volume 1, volume 2 chung khna ye thanng ha. Volume 3 khnari man ba panda wo nrao no ang jora ma saingphi ou, khna chungnai rao le. Chung si ou, bangma brouh rao Maharaj Donno Manik Konsa o raichak raichom. Chouh se bru rao le senapoti ong ye tong khna hingmo ni kauma abo no mchi souh ya ni baoh ye. Bo volume 4 wo khe, bru ni raichak raichom ni khe tre senapoti ba tong wo de, kroi de, boro nang sa comment khe salai di. Akhe bangma brouh mchi ya pho no ongmai ou, Donno Manik Konsa wo raichak bai raichom chouh dong ha, raja ni senapoti ongnai rao ba, singrak ongnai rao ba. Akhe singrak ni khuiphi ye tre kma kma tongphi ha. Abo ma rao nang si ya pho no ong nai. Raja ni montri, raja saoh wo pho montri tong ou. Montri pai ye se, raja bai ye se montri taoh wo ong thanng ou. Rajtontro wo ong khe montri se ha tui ou. Akhe raja ni saoh wo pho montri tong ou. Abo montri wa sbo ni jati, kma jama mmung, abo ma no nrang simchumung khe comment khe di hing ye ang nrang no ma sa ou. Nang comment khe ye joto suh simchungnai bahai khe ang bo no daiphoi nang buskang wo tuibi ye sakhouh ye khnari nai. Mami khe bru rao wa akhe ba je senapoti maha chouh de, akhe raja ni montri chánai rao pho kroi de, akhe abo raja bai abo senapoti chánai singrak rao, akhe raja ni montri chánai rao ba brekhe krunglaiphi hingmo ma no se ang sa ye khnari nai. Aro bo ye nang khna chumung khe comment kaham khe ro wo khelai di. Si ya ongnai pho bangma tongnai, nang simchumung khe boro comment kaham khe khelai di. Ang tre buskang ni video wo no, volume 3 wo no, aboro no kaham khe srai srai khe nono sa ye khnari nai. Khakchang ha, joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no, buskang wo video kta tre mai sa nai ba panda wo nang krung ye tong di.